Bese sivula incwadi yemisebenzi yabapostoli izenzo 28. Acts chapter 28. Siqale ku verse 1 kuya ku verse 11. Ngiyabonga kungifundzela. Sathi sesisindzile sonke sisesichingini. Sathola ukuthi lesichingi kuthiwa kuseMalta. Yes. Bantu balesichingi baba nemusa lomkhulu kithi. Laseliqale kuna. Ngakho kwase kuba makhada. Base basibasela umlilo sotha. Paula wasabutela tinkunyana. Wathi asasatisa basale tinkuni kwaqhamuka inyoka. Yayicoshwa kushisa. Yaluma Paula yaze yanamathela yale ngesandleni sakhe. Leseve saseMalta sathi nasibona lenyoka inamathele esandleni saPaula. Samsola sathi lo muntu ngumthakathi. Noma saphunyulile elwandle uNkulunkulu wekujezisa lo ngudike akamvumeli ukuthi aphile. Paula wamane wayitsinzithele emlilweni nje lenyoka angakalimali indzawo. Babeloku babheke ukuthi bambona vuvuka noma bambona shayeka phasi afe. Kodwa emva kwekuba sebabheke kwaze kwaba isikhathi lesidze. Babona kungenteki lutho kuPaula. Base bajikisa tinqondo tabo bathi lo muntu lona unguNkulunkulu. Kucama manje kwaleyo ndzawo bekunemasimu aPubliyuse umbusi walesichingi. Wasemukela kahle nangemusa emalanga lamathathu asiphatha njengetivakashi takhe. Uyise waPubliyuse abesembhedzeni agula abephethwe yimbu nesisu sengati. Paula wangena endlini yakhe wakhuleka wambeka tandla wamphilisa. Kwathi kube kwenteke lokho tonke tigulane takulesichingi talethwa tafike taphiliswa tonke. Ngakho base basipha tipho letinyenti. Kwathi noma sesihamba basipha lesingahlesi kudzinge endleleni. Ngemva kwetinyanga letintathu sasuka ngemkhumbi wase-Alexandria lo wawubitwa ngekuthi emaphahla asezulwini kwawucithe busiki esichingini. Amen. Thank you. Hallelujah. Kuningi lesingakunaka kepha sihloko sethu sithi Njengobe Usindzile chubekela esephetfweni sakho. After you are safe, then destiny calls. Uma nje ngingayikha ekhathi kuloku lenguvako sisafunza. Paula waphilisa wabeka tandla kumuntu bekagula waphila lo muntu. But umkhumbi waPaula akazange awukhulekela waphila wona. Lo mkhumbi waPaula bekahamba ngawo wona waphahlateka. But wakhona kuthandazela lo munye umuntu waphila. Lokuthi isimo sakho asilungi akusho ukuthi ngeke ube lusito kulungisa simo salomunye. Ungameli isimo sakho ukuthi kuze kube kahle
ucabange ukuthi uNkulunkulu ukusebenzisa ngoba ukahle. By the way, nayo imistake yethu. Siyacabange ukuthi mina ngikahle, ngiyathandaza, ngiyazila, ngenda konke ngiko uNkulunkulu angisebenzisa. uNkulunkulu akakusebenzisi ngoba ukahle wena, kepha ukusebenzisa ngoba yena akahle. Ukusebenzisa ngoba yena akahle. uNkulunkulu angakusebenzisa ekusiteni labanye bantu ube wena ungasitakali. Umkhumbi wabo Pawula bawuphahlatekile, kepha uNkulunkulu wamsebenzisa Pawula noma lokwakakhe kuphahlakile, kepha wamsebenzisa kuletha kuphila kulabanye. Never underestimate emandla nekusebenza kwaNkulunkulu. Ungathatheli phasi luhlelo nekusebenza kwaNkulunkulu. Lamavi nalomlayeto lengiwulethako lamhla ngikholwa ukuthi uNkulunkulu utawembula ube inhlakanipho yekuthi mangabe uhambe wavelelwa simo lebe singafuni ukuthi uphile, kungabe dizathu tabo COVID lesivelele sonke, kungabe dizathu ngemisebenzi, kungabe dizathu ngekufunza, letimo letikushiya la kusahluko 27 verse 20 uthini ke lapho make mabonza sahluko 27 verse 20. Kwaba ngemalanga lamanyenti singaliboni lilanga netinkhanyeti. Yes. Nesiphepho sachubeka nekuqinisa kuhusha. Sase saphelelwa nalithemba lekuthi singaphindze siphile. Exactly. Noma sikholwa kuyendeka uphelelwe lithemba lekuthi kusekhona lokudawulo. Kuyendeka liphele lithemba bazalwane, lokho akusho ukuthi awusakholwa. Kuyendeka tinto tiphahlateke, laba kwatiko kusebenta emkhumbini basebenta konke lebe kumele bakwende. Bakhokha lekumele bakhokhe, bafaka tibambo lekumele batifake phasi emandini, kepha kude lokwasebenta. Bafika la bathi khona kusho ukuthi kude lokusetawulunga nyalo. Kuyendeka ngeke ngithi ngimati kangako uNkulunkulu ukuthi ngingathi vele usebenta kanje, kepha ngibonile mangifunza la ukuthi kuyendeka uNkulunkulu avumele konke lebe kungaba lithemba lakho kuphahlateke. Konke lebe ubona ukuthi uyathi angibambe nako ngihlanganise nako, kuyendeka uNkulunkulu akuvumele kushanyeleke kuphele nya usalunje. Usalunje. Lokuthi usale unje usinze ngilokuthi sephetho sakho angeke sibangelwe icondition, sibangelwa yinjongo yaNkulunkulu ngempilo yakho. Yeah. So lokuthi kuphahlateke tinto kuquestion abantu lebe ubathemba kulokunye ufelwe nabantu lebe ucabanga ukuthi bataba lusito kuwe, nalebe wethemba ukuthi batawunaka ngalesikhathi ukhanze ukuthi abakhona ukukunaka, nalabe uthemba khona ukuthi mawuhlanganisa kutawuhlangana kuphumela utho kubete lokuphumako, ngesikhathi ufika la sewuthi khona awu ngiyawuhlala la ngiyawuhlala kunje, at least Jesu akangikhanze ngimlinzele. Ngathi uNkulunkulu kulesinye isikhathi uyavuma ube nginawomi, uthi uhambile to save, kuseva simo kufike kuphahlateke konke kuhambeni kwakho, usale uwedwana, kube ngikhani uNkulunkulu athola lithuluzi latalisebenzisa kuze kubonakale Jesu. Kubonakale Jesu.
ngoba nawomi kube akuphahlatekanga emathemba akhe abengeke abe selayinini lekuletha Ruth endleleni yekuletha Jesu emhlabeni. Kube konke bekumhambela kahle. Sonke isikhathi mangabe kukhona lokuphahlatekako ubokwathi ukuthi uNkulunkulu vele kuletinye isikhathi akavami kwethembela emathembeni ethu kuze kube nempumelelo. uNkulunkulu wethembela kuye kuze kube nempumelelo. uNkulunkulu akethembele etihlakaniphini talomhlaba kungako leqiniso lasezulwini lifihliwe kubantu abahlakaniphile balomhlaba. Lembulelwa bantwana, revealed to the children of God. Lembulelwe bantwana basezulwini. Lembulelwe bantwana basekhaya. La emkhathini wanati ehlukonati leting2 awukhoni kufika ufunze kusahluko 8 ungakamvali sahluko 7 sahluko 27. Awukhoni kufunza sahluko 28 encwadzini yetendo ungakavali izenzo sahluko 27. Izenzo 27 kuphahlateka kwemkhumbi. Izenzo 28 kuqalisa kwetindo letinsha. Awukhoni kufika la tindo letinsha ticala khona kani usahleti kuleti letiphahlatekile. Lengikutsandzako Paula nalaba bekahamba nabo empeleni icala la indzaba ukuthi kulesinye isikhathi uNkulunkulu ucedza emathemba ebantfu mangabe ufuna ukubeka wena ube ngumholi ngaleso sikhathi. uNkulunkulu bekashintsha ileadership ayiniketa Paula. Kepha kwabita ukuthi laba bebabaholi bakwende konke labe bangakhona behluleke. Wazuza uNkulunkulu Paula niketa wena the baton of leadership nyalo. Kungendeka kube sekhaya kube semsebentini emangweni eveni. uNkulunkulu ufuna kukuniketa buholi but ngeke baze bakuve uma ungathi hayi bekani mina akube ngiyimloni holapho. But uNkulunkulu utawuthi akuphahlateke yonke lemikhumbi lengemathemba bese uthi nyalo sikhathi sakho ukuthi sewungavela ube ngumholi. Alibongwe ligama lenkosi. Sathi sesisinzile. Awu nebakithi sathi sesisinzile. Sathi sesisinzile. Sifika lapho ku28 ngekuvala 27. Awu ungahlali esahlukweni uNkulunkulu lathi sivale empilweni. Livi lenkosi lithi uNkulunkulu uthi bukani la khohlwana itindo takatseni ngenda lokusha ngenda lokusha ngenda lokusha. Lapha ke bo Paula nalabe kahamba nabo akazange bahambe bayofuna lebe kubalahlekele. Azange bathi let us recover what we have lost. Angeke ngiphike ukuthi imithandazo yekuthi ngiyawrecover ngiyawuthola tindo tami letilahlekile titawubuyiswa. Angifuni kuyibukela phasi ngekuthunywa uNkulunkulu. Mangabe ubekile lo mthwalo ungayihamba leyo mthandazo tikuthandazele tingceke tenkosi. Kepha lengifuna ukukutshela kona ngekwemibhalo la kule ngcenye la sifunza khona azange bavuka emva kokuba sebandande ngemaplango bafika eMalta. Azange bavuka babuyele emuva bathi ake siyofuna lokusilahlekele. Bafunza kuphila eMalta ngoba lebe kulahlekile bekulahlekile. Ungathandazi kakhulu to recover what you have lost. Funza kuphila la sewukhona khona nyalo.
mawuphike kucalata kuthi ngilahlekelwe yini ubambe tiguco tekuthi kubuyiswe lokulahlekile ngeke ukunambithe lokusha inkosi lefuna ukunambithe nawe una Malta wakho unesichingi sakho leli gama lelithi Malta lisho a place of refuge nguloyo unenzawana la uNkulunkulu akuvulela khona ukuthi utawuhlala la utawuphepha utawuphephiswa nginako kulesikhathi lesi lokuso ungabuyeli elwandle la kuphahlade into takho khona ube uvuka onke malanga ngeweekend uyawufuna into takho letilahlekile utaba nestress ngoba mathi ngabuyiswa letindo takho letilahlekile utawuhlala ubuke emuva ungasabuki sephetho lesihle uNkulunkulu asilungisile naku ke lokwendekako singakweca konke lokho kulalamanye amavesi ngikholwa ukuthi sive kahle ukuthi yini leyenteka kuPaula ngifuna sibuke nje verse number 7 sitawube sesiyambuka na verse 8 uthi 10 kepha verse 7 Uqamama nje kwaleyo ndzawo bekunemasimu aPubliyusi praise God umbusi walesichingi yes wasemukela kahle nangemusa emalanga lamathathu asiphatha njengetivakashi takhe amen uNkulunkulu wavuma ukuthi sibuke kulendzawo lensha labakuyo nyalo kulesimo labakuso nyalo ngekwendali wabalungisela labantu bang 276 by the way khumbula uNkulunkulu walungisa umuntu lo wabemukela ekhaya lakhe emalanga lang 3 276 webantu bebadla ibreakfast nelunch nedinner ekhaya lemuntu munye awena singathi sita nje sibabili sibathathu nemndeni wami nawe thana awena mfundisi thine ke kuthi nje uva umuntu sekakwesinza mangabe liyashona lele kucala athi hayi ngihamba kusasa phinza athi kusasa hayi sengihamba kusasa uva nje sewesinza ufuthelana ukuthi sewutamthini kepha into letilungiswe uNkulunkulu bazalwane ade sinzana dipheli uNkulunkulu ulungise umuntu esichingini enzaweni lekungasiyo yakho ulungise umuntu longazanga khonona wabalungisela uyabona mangabe solo ufuna kuya urecover lokwalahleka awubabona aboPubliyusi bakho labamiswe uNkulunkulu kuthi bangaba losito ngalesikhathi sakho sekuthunjwa sekususwe endzaweni nangu lo muntu wekunene akakhona on 3 wemalanga nake lokungekandiwani iBhayibheli le Bible alibabali bonke laba labangabemukelanga alibabali lokho kusho ukuthi ungabe uthika ukuthi ngathi ngiphume esichingini bani wanganginaki bani wangeti kimi uphike kunaka bonke abantu labangakwemukeli labangeti kuwe labangakuvuseli labangakuthandazeli labangakuphi abakabhalwa la kubhalwe umuntu munye lo wabemukela naka umuntu lotakuhlekisa ngesikhathi bonke labanye bangakuhlekisi ungahamba ubuke emehlweni bana kangihlekisa bana ufika uhlala unemthwalo welist lenze liviki lonke unestress wethwele kakhulu wethwele bonke abantu labangakakunaki abantu labangakakusithi thwala Publius yakho lisho njalo ngiPubliyusi yeah tethwalele Publius wakho lo muntu lotawuvele esikhaleni ngesikhathi sakho senhlupheko
lo muntu lotawuvetwa uNkulunkulu ngesikhathi sakho sekunzinza naka kuthi uNkulunkulu ungimelusi lomuhle ngeke avumele unyawo lwakho lushelele. Ngicela ungifundzele verse 8. Uyise waPubliyusi abesembhedzeni agula, abephethwe yimbu nesisu sengadi. Pawula wangena endlini yakhe wakhuleka, wambeka tandla wamphilisa. Amen. Mangabe uNkulunkulu asebenta tintfo ngendlela yakhe, kungenteka abangele lomunye agule kuze kuthi wena uthola lithuba lekumphilisa. Ngesikhathi aphila utawujabula bese ukhokha lanako uyakunika kanti sekuhlangabeteka isidingo sakho vele. Yini lo muntu lomdzala agule kuze kuyawufika boPawuli? Bebangekho yini bebangamelapha? Every divine appointment yaNkulunkulu ine provision lefihlakele emehlweni ethu. Lefihlakele. Angithi kwabo Paul akuphahlatekile emkhunjini. Kusaphake emkhunjini. uNkulunkulu wangasho ukuthi buyelane elwandle. Kepha uNkulunkulu wathi Paul la ukhona khona, it's a time of opportunities. Sikhathi semathuba. Funa longa kwenda la ukhona khona. Ungabidi bantu labatakulilela nebantu bekufuna kurecover lokwakulahlekela. Paula wathi lokugula kwalomuntu kumbe lithuba lekubonakalisa Jesu. Lokugula kwalomuntu kumbe lithuba lekubonakala kwetintfo lebetilele la kimi tingasebenti. Wahamba wayawumthandazela. 1 2 waphila umuntu. Kwendekani emva kwalokho? Kwendekani emva kwalokho? Verse 9 ngabe usho njalo uyasitshela. Wathi kube kwenteke lokho, tonke tigulane takulesicingi talethwa tafike taphiliswa tonke. Ha. Nomngete wathi amen uthi nje ha. Tonke tigulane takulesicingi lapha ulabengathi ulahleke khona. Seyini manje le lo muntu lona lophumelena kuthiwa nangu uboshiwe ugangile uyawutekiswa licala. Kepha uNkulunkulu kunenzawana lapho athi ake ijike ngala ngoba kunenjongo yami lekumele ifezeke. Le Paul abekangazange sekayati. Sonke sichingi sakho, yonke indzawo yakho ekunzinziswa ine assignment yakho. Inemsebenzi wakho. Sekulethwa tonke tigulane. Kwasho lomunye akhuluma nje naye ngekuthi uNkulunkulu ungamthatheli phasi. Uthi bamenywa abantu bamenywa angati ngale advert angibekise ukuthi uyawushumayela kumbe le eBarberton. Tiyaphuma timemetelo ngale. Memani bonke bantu nalabagulako nibalethe lesikhulumi sethu siyabathandazela abantu baphila. Yena akazange sekathandazela umuntu waphila. Akasathi simemetelo sithini ngale. Ngale bababita abantu bonke labagulako. Makafika bayamethula bathi nangelo esimini abacetheli. Kuthi makuphela inkonzo yena sawufundisile washumayela. Sebathi ke bonke ke labagulako abasukume bede. Wacalata cabanga ukuthi ukhona lomunye lote naye labamemile ukuthi utawubathandazela. Babethula ukuthi naba ke wekucala lamthandazela bekangeve tindlebeni. Yena wasonzela la kuye wazama kuhleba naye akhuluma naye kanza akamuva lo muntu. Wathandaza. Tindlebe tavuleka.
yena bekaya ngemcondvo wakhe ukuthi naku lengikwati kukwenda asikhumbule uNkulunkulu usebenza ngetulu kwelwati lwethu la lwati lwethu lifika khona ngila yena athola lithuba lokusebenza khona ngiko niyalikhumbula leli verse leli sibabusiwe labamhofu emoyeni ngazi ukuthi la kunebumphofu khona uNkulunkulu ngilafika agcwalise khona ngilafika abusise khona la kungenalwathi khona ngila uNkulunkulu athi ngila kuvunyelwe mina ukuthi ngisebenze i-workshop yaNkulunkulu la singathi khona thine ngilapha sebentela khona uNkulunkulu sekulethwa lidelesi lelikhulu la kuPawula kulandwa wonke umuntu baze kuyaphilwa ngala Pawula aphike kubeka tandla abantu baphile abeke tandla abantu baphile bekwakhiwani la beka bakhelani uNkulunkulu athini lamagama ekucaleni kuverse 11 Ngemva kwetinyanga letintsatfu sesuka ngemkhumbi wase-Alexandria lo wawubitwa ngekutsi maphahla sezulwini ngiyabonga manje emva kwetinyanga letintsatfu solo bahleti laba phahla khona abekho emakhaya tinyanga leting3 bebadlana uyabona singesikhathi kugula labantu babathandazela labantu bebaletha kudla like never before labantu bebekuthi thank you 3 months ulahlekelwe ngumsebenzi tindwo atilunga esikolweni tindwo atilunga ebhizinisini thola longakwenda la ukhona khona uyekele kubamba sililo ngesikhathi emaplane akho aphahlateka uNkulunkulu uneliplane lelihle uNkulunkulu uneliplane lelihle kuhambe tindwo tiyema tiyashisha kuthi nsi nawe uze ungifakazi uza tindwo tamtimile useMalta uNkulunkulu uthi engage yourself thola longakwenda kuleyo Malta mina uNkulunkulu ngiyawuvula imithombo longazange sewuyicabanga nale beyingekho emaplaneni akho tinyanga leting3 solo bahleti labe bangazange babudgetelwe khona baplanelwe khona kepha asiva ukuthi baphuma ngendlala baphuma basesa baphuma banekudla ngivesi bandolo shito njani verse 10 thank you ngicela ungifundzele futhi ngakho base basipha tipho letinyenti letinganani niyabona sema limitations are broken they were not broken ngoba Paula wathi your limitations are broken but aba broken ngoba bathi engage kwaba khona labathi akwendeke la yes lichubeka lithini kwathi noma sesihamba basipha lesingahle sikudzinge endleleni lokho ke ngilethwa ngumphako lokuthiwa ngumphako lokuthiwa ngumphako kukhona lokunonikwa kona uthi utakudla la but bese kuthiwa nasendleleni ngoba indlela yakho yinzi when you have a divine destiny angeke ushode endleleni God will provide uyawusebenzisa abantu longabati nekubati kuthi bakukhonekithe ungapheleli endleleni kungabe indzaba ye school fees bandwa bami mangabe uNkulunkulu akukhonekitha nesephetho lesihle uyawuvula imithombo longayicabangi nekuyicabanga ungalili ngekuthi batala bakhona batali banjani yathi ukuthi uNkulunkulu methembe lo uNkulunkulu wakho lo watiko ukuthi angahlanganisa baphi bantu kuze ukuthi kube kuhle kuwe ungumtali ungilomdzala tino letinenge ubone ukuthi intsamba ayifiki kuparafini sewuyendile yonke imetamo yakho engage yourself kwaze kwasho bantu nibongisida ngaleli verse kumbe khona umcabango lo hambisana naleli verse laba yayebalisha ukuthi livesi lelithi uNkulunkulu akawadle emadle umuntu
ngibonga sithi abafundi beBhayibheli. Good. Yeah. So but nje ke liqiniso ukuthi angeke utifake entweni yaNkulunkulu uNkulunkulu akubukelele. Ngeke utifake entweni yaNkulunkulu uNkulunkulu akubukelele. Uyayati indlela loyithathako. He remains the provider. Angasebenzisa noma bani noma nini. But khumbula, akugamele uqoqode tandla, agamele ubambe sililo ngalokuphahlatekile. Kumele utifake kuloko longakwenda lala ukhona khona ngalesikhathi. Ngingasho sengephetha bazalwane ukuthi kufika kwaPaula nalabe kahamba nabo kulesichini bekungasindzawo yekuthi abahlale balile kepha bekuyindzawo lensha yekusebenta. Thank you, Jesus. I can confidently say you are here on purpose. Kunesizathu lesikhulu lesingedluli kwemicabango lesikubeke la. Nalesikubeke la kuleso simo lokuso. Ungadigodli ngalutho. Ungameli kuba ngcono. Ungameli ukuthi tindo tize tilunge. Kube Paula wathi tindo letiphahlade emkhunjini mzukwana tibuya niyawungibona kahle. Cha. Paula wathi angicale from zero to hero ngemusa waNkulunkulu. uNkulunkulu uyakwathi kucalisana ka zero but lithi lingashoni ube uyihero for his glory. Ngekwembuso wakhe ngekwenzando yakhe. Don't mourn your losses. Don't stress conducting prayers to recover. Engage yourself. Tifake kuloko longatifaka kuko. Lota ukwati ukuthi ukwenda ngenxa yaNkulunkulu ukwendela uNkulunkulu. Ngicela sisukume. Thank you Lord. Selule tandla tethu njengebantu labemukelako Nkosi Jesu lamhla kunebantwana bakho la. Ngiyabanikela kuwe uNkulunkulu lowatiko imaltha labakuyo imikhumbi lephahlatekile. Thank you Jesus. Kungabe kungelisasa labo emacareers abo, they have been shaken in the storm. Kungabe imisebenzi ngemabhizinisi, kungabe ngema relationships laphahlateke ngalesikhathi sesiphepho. Ngiyabonga Nkosi ukuthi ucalisa lokusha. You are opening a chapter 28 in their lives. A chapter of abundance. A chapter of provision. A chapter of miracles. A chapter towards destiny. Sahluko lesinesephetho lesinemkhumbi lomusha. Oh yes. Awunzinzi wena Nkosi. You know exactly what to do. Nalamuhla Nkosi ngiyabonga umise bupriviliyusi. Ngikhulekela ukuthi emehlo netindlebe tethu sibabone. Kulokunye sibe ngibo bopriviliyusi kulabanye. That you may extend help to others at this time. Ngiyabonga uNkulunkulu longcwele ukuthi uyawuvula nemehlo. Sisuke ekulileni ngalokuphahlatekile. Kepha sibone lokhu lekumele sikwende nyalo. Ngiyabonga Nkosi kuvule emehlo enhlitiyo. Kuvula emehlo kamoya. Kuthi kube nesandla leselulwako to engage oneself. Kuloko lokumiswe nguwe. Kuthi sibe lusito emisebenzini lemihle. Leta ubangela abantu bathi ngabadumisa wena bese kusitakala thine. I pray for this little flock Lord. Lord sithe wena uyathanza kubanika umbuso wakho. Noma babancane bede mandla. Kepha kuyinzando yakho kubaniketa umbuso wakho. Ngiyabonga Nkosi ngibakhulula ngekuthula kwakho. Thank you Jesus. May your peace be their peace. May their victory be your victory. May your joy be their joy.
May their strength be from you. Emandla Nkosi akube ngilavela kuwe. Lasebenta lokungetulu kwemicabango nemakhono aye wonke umuntu lobeka ngakhona kusita. Kuze sitewuba nebufakazi bekuthi lokhu kuyawube kwendiwe nguSimakathe. Lothuma Nkosi alube kuwe. And your blessings forevermore. Amen. Amen. Asimnikeze uNkulunkulu wethu ophilako. Oh yes, bayethu. Bayethu. Thank you.